Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Mareko. Mareko kgaolo ya 12. Ke fa simolola go bua nabo ka dipapiso a re, motho o ne a dira tshimo ya moweine, a e agelela ka legora, a epa setlhotlhelo sa weine, a aga serala, a e neela barapi, a eta. Ka nako ya teng, a roma motlhanka kwa baraping gore a amogele kabelo ya gagwe ya maungo a tshimo ya moweine mo go bona. Mme ba mo tshwara, ba mmetsa, ba mo koba a sena sepe. A boa a roma motlhanka yo mongwe kwa go bona. Le ene ba mo ntsha dintho mo tlhogong, ba mo dira tse di tlhabisang ditlhong. Jaanong a roma yo mongwe, mme ene ba mmolaya, le ba bangwe ba le bantsi. Ba bangwe ba ba betsa, ba bangwe ba ba bolaya. O ne a sana le a le mongwe, morwawe yo o rategang. A mo roma kwa go bona e le wa bofelo, a re, ka e le morwake, ba tla mo tlotla. Mme balemi bao ba rayana ba re, yo ke mojaboswa. Tlayang re mmolayeng, boswa e tle nne jwa rona. Ba be ba mo tshwara, ba mmolaya, ba mo latlhela kwa ntle ga tshimo ya moweine. Jaanong morena wa tshimo o tla dirang? O tla tla a bolaya balemi, tshimo ya moweine o tla e neela basele. A ga lo a buisa lokwalo lo lo reng, lentswe le baagi ba le latlhileng, ke lone le le dirilweng letlapa la sekhutlo. Seo se dirilwe ke morena, se bile se gakgamatsa mo matlhong a rona. Foo ba batla go mo tshwara, gonne ba ne ba lemoga fa a buile setshwantsho se ka ga bona. Mme ba boifa batho. Ba be ba mo tlogela ba tsamaya. Jaanong baroma bangwe ba Bafarisai le ba ga Herode kwa go ene gore ba mo tshware ka lefoko. Ya re batla, ba mo raya ba re, Moruti, re itse gore o boammaaruri, mme ga o re ope sepe, gonne ga o gobelele motho, mme o ruta tsela ya Modimo ka boammaaruri. A go letleletswe go kgethela Kaisara gongwe nnyaya? A ke re ntshe lekgetho gongwe re seka ra le ntsha? Mme ene, ka a itse boitimokanyo jwa bone, a ba raya a re, lo nthaelelang? Ntsisetsang ledi la lekgetho gore ke le bone. Ba le tsisa. A ba botsa a re, setshwantsho se le sekwalo se ke tsa ga mang? Ba mo araba ba re, tsa Kaisara. Mme Jesu a ba raya a re, ka moo ntshetsang Kaisara tse e leng tsa Kaisara, le Modimo tse e leng tsa Modimo. Mme ba mo gakgamalela thata. Jaanong Basadukai ba ba reng, ga gona tsogo ya baswi, ba tla kwa go ene, ba mmotsa ba re, Moruti, Moshe o re kwaletse a re, fa morwarra motho a swa, a tlogela mosadi, mme a sena ngwana, a morwarragwe a tseye mosadi yoo, a tsosetse morwarragwe losika. Go ne go le bomorwa motho ba ba supang. Wa ntlha a tsaya mosadi, mme a swa a sa tlogele losika. Wa bobedi a mo tsaya, le ene a swa a sa tlogele losika, le wa boraro fela jalo.
ka bosupa jwa bone ba mo tsaya, mme go se yo tlogetseng losika. Morago ga bone botlhe, mosadi le ene a swa. Jaanong mo tsogong, fa ba tsoga, mosadi e tla nna wa gamang mo go bone. Kana ba ne ba mo tsere ka bosupa jwa bone. Jesu a ba araba a re, a ga ke re lo a timela, ka lo sa itse dikwalo le fa e le thata ya Modimo. Kana e tla re ba tsoga mo baswing, ba seke ba nyale le seng go nyalwa, mme ba tla nna jaaka baengele mo magodimong. Mme fa e le baswi gore ba tla tsosiwa, a ga lo a buisa mo lokwalong lwa ga Moshe ka fa Modimo o buile naye ka teng fa setlhareng sa mmitlwa wa re, ke nna Modimo wa ga Abrahame, Modimo wa ga Isaka, Modimo wa ga Jakobe. Modimo ga si wa baswi, ke wa baphidi. Lo timetse thata. Fo mongwe wa baitse dikwalo a tla, a ba utlwa ba botsanya, mme ka lemoga gore o ba arabile sentle. A mmotsa a re, taolo e kgolo mo go tsotlhe ke efe? Jesu a mo araba a re, e kgolo ke e, utlwa wena Israele, Morena Modimo wa rona ke Morena a le esi fela. O rate Morena Modimo wa gago ka pelo yotlhe le ka mowa otlhe le ka tlhaloganyo yotlhe le ka thata yotlhe ya gago. Ke yona taolo ya ntlha. Ya bobedi ke e, rata mongwe ka wena jaaka o ithata. Ga gona taolo epe e sele e fetang tse. Boitse dikwalo a mo raya a re, ruri moruti, o buile sentle, gonne Modimo o mongwe fela, mme ga go ope o sele fa ise wona, le go rata ka pelo yotlhe le ka tlhaloganyo yotlhe le ka thata yotlhe, le motho go rata mongwe ka ene jaaka ithata, ke mo go gaisang ditlhabelo tsa phiso le ditlhabelo tsotlhe. Ya re Jesu a bona fa a rabile ka tlhaloganyo, a mo raya a re, ga o kgakala le puso ya Modimo. Mme ga bo go sa tlhole go le ope yo betang pelo go mmotsa. Ya re Jesu a ruta mo tempeleng, a botsa a re, ke eng fa ba itse dikwalo ba bua ba re, Kriste ke morwa Dafita? Kana Dafita o buile ka esi ka mowa o boitshepo a re, Morena o reile Morena wa me a re, nna ka fa letsogong la me le le jang, go tle go tsamaye ke bee baba ba gago fa tlase ga dinao tsa gago. Dafita ka esi o mmitsa Morena, o ka nna morwawe jang, mme batho ba bantsi ba mo utlwa ka boitumelo. Mo thutong ya gagwe a bua a re, lo itise mo go baitse dikwalo ba ba ratang go tsamaya ka dikobo tse di kgokgothang le ditumediso mo dipatlelong le ditulo tse di kwa pele mo disinagogeng le manno a kwa pele mo meletlong. Ba mmetsa matlo a batlholagadi, ba itimokanya ka go rapela go le goleele. Bone ba tla bona katlholo e kgolo bogolo. Ya re Jesu wa ntse go lebagana le letlole la dikabelo, a bona ka fa batho ba tsenya madi mo letloleng ka teng. Bahumi ba bantsi ba tsenya a magolo, mme ga tla motlholagadi mongwe yo o humanegileng, a tsenya madinyana a le 2 a dirang sente. Jaanong a ipiletsa barutwa ba gagwe, a ba raya a re, ammaruri ke lo raya ke re, motlholagadi yo humanegileng o tsentse go feta botlhe ba ba tsentseng mo letloleng la dikabelo. Gonne bone botlhe ba tsentse tsa letlotlo la bone, mme ene o tsentse tsa lehuma la gagwe tsotlhe tse a nang natso,
tsotlhe tse a phelang ka tsona.